Ông quên chỗ. Ông chủ tịch Jumreh, bậc cả mình to cái nhóm đặc ca đi tới vị trí sạm đặc ca, sạm đặc ca nơi thay ni. Ông Jumreh mình to sắp khai cầm đầm đằng rọt vào bên ni sọc bồn giảm mìn bên chóp hay nâng đầm vừa sạm đặc ca sắp khai cầm sạ xây đại minh hà sơn niêm PTCW bay rồi sạm sấp pi. Cả làm chi sạm đặc ca lúc này sai câu vị trí là đi ca ông vì sự than đặc biệt vật tâm miền ảo vật tâm miền phía kia nước bộc lộ đại ông Jumreh. ក៏អញ្ជើញអ្នកចូលរួមនៅក្នុងកិច្ចសម្ដែងការសាមណការថ្ងៃនេះសូមគោរពលោកប្រធានសម្រាប់សាមណការនៅថ្ងៃនេះក្រុមជីក៏សម្គាល់ឃើញថាគ្រប់ភាគីទាំងអស់នៃរឿងក្តីនេះមានវត្តមានដោយឡែកលោកនួនជាមានវត្តមាននៅបន្ទប់ឃុំខ្លួនខាងក្រោមសាលសាមណការនេះដោយលោកស្នើសុំលះបង់សិទ្ធិមានវត្តមានដៃផ្ទាល់ពីបន្ទប់សាមណការលិខិតលះបង់សិទ្ធិរបស់លោកនួនជាបានប្រកាសដល់ក្រុមជីរួចហើយ ហើយដើមម្ដងរដ្ឋបវេនីដែលត្រូវមកផ្ដល់សក្តិកម្មបន្តបញ្ចប់នៅថ្ងៃនេះគឺលោកសុពុនយ៉ាមីនលោកមានវត្តមានរួចហើយនៅក្នុងបន្ទប់សាមណការនេះហើយសាកសីបន្ទប់ដែលត្រូវមកផ្ដល់សក្តិកម្មបន្តពីបញ្ចប់សក្តិកម្មលោកសុពុនយ៉ាមីនគឺសាកសីដែលមានរហស្សនាម PTCW 832 សាកសីបានបញ្ជាក់ថាតាមសមត្ថភាពដែលគាត់អាចដឹងគឺគាត់មិនមានទំនាក់ទំនងញាតិលោហិតឬញាតិពុនជាមួយនឹង ជនជាប់ចោតទាំងពីររូបគឺលោកនួនជានិងលោកខៀវសំផនឬភាគីដែលបានដឹងរដ្ឋបវេនីណាមដែលត្រូវបានទទួលស្គាល់នៅក្នុងរឿងក្តីនេះទេហើយសាកសីរូបនេះបានធ្វើសម្បត្តិរួចហើយនៅចំពោះមុខលោកតាដំបងដៃកាលពីព្រឹកមិញនេះសូមអរគុណលោកប្រធានអរគុណជាដំបងនេះអង្គជំរះសម្រាប់លើសម្រាប់សុំរបស់ជនជាប់ចោតនួនជាជាមុនសិនអង្គជំរះបានទទួលលិខិតសុំលះបង់សិទ្ធិចូលរួមសាមណការដែលផ្ទាល់ក្នុងបន្ទប់សាមណការនេះ របស់ជនជាប់ចោតនួនជាចុះថ្ងៃទី9ខែកញ្ញាឆ្នាំ2015ដែលបានបញ្ជាក់ថាដែលគាត់មានបញ្ហាសុខភាពឈឺក្បាលឈឺចង្កេះមិនអាចអង្គុយយូរបានមិនអាចផ្ចង់អារម្មណ៍បានយូរនិងដើម្បីមានលទ្ធភាពចូលរួមសាមណការនៅថ្ងៃខាងមុខឲ្យមានប្រសិទ្ធភាពខ្លួនសមលះបង់សិទ្ធចូលរួមនិងមានវត្តមានដែលផ្ទាល់នៅក្នុងបន្ទប់សាមណការនៅថ្ងៃទី9ខែកញ្ញាឆ្នាំ2015 បានកត់សម្គាល់ពីស្ថានភាពសុខភាពរបស់លោកនួនជាថាលោកនួនជានៅថ្ងៃនេះមានអាការៈឈឺចង្កេះវិលមុខពេលអង្គុយរយៈពេលខ្លីនិងបានផ្ដល់អនុសាសន៍ថាសូមអញ្ញាតឲ្យលោកនួនជាចូលរួមតាមដានកិច្ចសម្ដែងការសាមណការពីចម្ងាយពីបន្ទប់ខាងក្រោមសាលសាមណការនេះបែរលើមូលដ្ឋាននេះ នឹងបទបញ្ញត្តិនៃវិធាន86នៃវិធានផ្ទៃក្នុងអវតកអង្គជំរះយល់ព្រមនឹងអនុញ្ញាតឲ្យលោកនួនជាបន្តចូលរួមតាមដានកិច្ចដំណើរការសាមណការពីចម្ងាយពីបន្ទប់ឃុំខ្លួនមួយស្ថិតនៅក្រោមសាលសាមណការនេះតាមរយៈឧបករណ៍សោទស្សន៍សម្រាប់រយៈពេលសាមណការពេញមួយថ្ងៃនេះប្រកបឲ្យបុគ្គលិកផ្នែកសោទស្សន៍ជួបប្រព័ន្ធសោទស្សន៍សម្រាប់ជនជាប់ចោតនួនជាអាចចូលរួមនៅតាមដានកិច្ចដំណើរការសាមណការពីចម្ងាយសម្រាប់សាមណការថ្ងៃនេះ
ខ្ញុំសូមជម្រាបថាអន្តជាតិហើយសម្រាបថាមានពេលរយៈពេលអតិប្រមាណ 15 នាទីក្នុងការបន្តការសួរដេញដោលជាភាសាពួកដើមម្ដងរដ្ឋបាលនេះរួមនេះសូមជឿញ មិនសិលមិញនៅពេលដែលយើងបានបញ្ចប់និយាយគ្នាអំពីអំឡុងពេលដែលលោកត្រូវបានបង្ខំឲ្យចាក់ចេញពីស្វាយក្លាំងនិងទរុននៅស្រុកដំបែនិងនិយាយអំពីថាតើប្រជាជនចាមនៅភូមិស្វាយកំបិតត្រូវបានគេដាក់ឲ្យរស់នៅចម្រុះគ្នាជាមួយប្រជាជនខ្មែរហើយអ្នកខ្លះគឺថាត្រូវទៅដេកនៅក្នុងជង្រុកស្រូវនៅពីខាងក្រោម ផ្ទះរបស់គ្រួសារខ្មែរលោកដើមដឹងរដ្ឋបវេនីតើតំបន់ដែលប្រជាជនចាមត្រូវគេផ្លាស់ទីលំនៅឲ្យរស់នៅក្នុងស្រុកដំបែហ្នឹងគឺតើតំបន់ហ្នឹងជាតំបន់មួយដែលសម្បូរជំងឺគ្រុនចាញ់មែនទេបាទកន្លែងហ្នឹងជាតំបន់ដែលពុះពេញទៅដោយជំងឺគ្រុនចាញ់
And were the Cham people? Hai ta ta prachachon Cham dal trou de nou khang krom pteah robos prachachon Khmae ta puok kot trou ban te hien Khmae krohom dal plas ti lomnou oy te nou srok Khmae nung phdol mong samrap dei te អត់ មាន ផ្ដាល់ អី ទេ អ្វី ជា របស់ របរ ដែល យើង យក ជក់ ខ្លួន បណ្ណា គឺ ប៉ុណ្្នឹង គេ មិន ចែក ចាយ ឲ្យ ទៀត ទេ Did any of the តា មាន ប្រជាជន ចាម ណា ម្នាក់ នៅ ក្នុង ក្រុម របស់ លោក ណា ស្លាប់ ដោយ សារ តែ ជំងឺ គ្រុន ចាញ់ ឬ ជំងឺ អត់ ឃ្លាន ដែរ ឬ ទេ ក្រោយ ពី លោក ត្រូវ បាន គេ បញ្ជូន ទៅ ស្វាយ កំបិត នោះ ដែលបានរំលឹកមកអន្តរឆ្លើយតបសូមអញ្ជើញលោកមេធាវីបន្តកូពេ Thank you Mr. មេធាវីកូពេសូមអរគុណលោកប្រធានជម្រាបសួរលោកសិរីចៅក្រុមខ្ញុំជំទាស់ទៅនឹងការតាំងសំណួរបែបនេះជាពិសេសសំណួរដំបងថាតើស្រុកដំបែគឺជាតំបន់ដែលមានជំងឺគ្រុនចាញ់ខ្ពស់ ឬក៏អត់ទេសាស្ត្រស័យមិនមានគុណវុឌ្ឍិដើម្បីលើកឡើងអំពីចំណុចនេះទេហើយក៏គ្មានចំណេះដឹងអីខាងផ្នែកវិទ្យាសាស្ត្រដែលអាចបញ្ជាក់ដោយហេតុផលណាមួយថាជាតំបន់មានគ្រុនចាញ់ច្រើនឬក៏យ៉ាងណានោះទេបើសួរអំពីមន្ទីរពេទ្យប្រហែលជាអាចនឹងសមស្រប Mr. President, I think the អរគុណព្រះបាទស្ថិតនៅក្នុងជំទាស់របស់មេធាវីការពារក្តីអាចប្រើប្រាស់ពេលវេលារបស់គាត់នៅពេលគាត់តាំងសំណួរនោះគឺគាត់អាចនឹងសួរចំណុចនេះឡើងវិញបានអរគុណព្រះបាទស្ថិតនៅក្នុងជំទាស់របស់មេធាវីការពារក្តីសាកដើមឡើងរំនេះឆ្លើយតបទៅនឹងសំណួរដែលសួរឡើងដោយសាកព្រះដំណាងសាភិញ្ញាអន្តរជាតិចុងក្រោយបាញ់មិញនេះប្រសិនបើលោកចងចាំសំណួរ Thank you, Mr. បាទសូមអរគុណលោកប្រធានលោកដើមបណ្ដឹងរដ្ឋបាលវិនិច្ឆ័យតើមានចាមណាម្នាក់នៅក្នុងក្រុមរបស់លោកនេះដែលគេបញ្ជូនទៅភូមិស្វាយកំបិតនឹងស្លាប់ដោយសារតែជំងឺគ្រុនចាញ់ឬក៏ស្លាប់ដោយសារកង្វះចំណីអាហារនោះដែរទេ ចាមដែរចំណោមចាមនៅទៅ ជាជ្រៀសទៅនៅជាមួយខ្ញុំនឹងមានចំនួន 20 គ្រួសារ ហើយខ្ញុំសូមជម្រាបថា នៅសល់តែ 7 គ្រួសារទេ ដែល សល់ពីការ ស្លាប់ គ្រុនចាញ់ ឬក៏ ការ ស្រែក ឃ្លាន And can you tell us some lok chumreap chun talaka phong tha lok dang doy robiep na dae dal tha cham dal mok chmuoy nung lok nung slap doy robiep na nung hai lok dang doy robiep na dae khnyom dang ka pit doy sa khnyom ruoh neu kalaing nung chmuoy krusa dae slap nung hai khnyom ko ban thoe sakam phiep doy tha មើលការថែទាំការឈឺស្កាត់ហើយពេលគាត់ស្លាប់ខ្ញុំបាននាំគាត់ទៅកប់នៅក្នុងកន្លែងហ្នឹងហើយកន្លែងដែលខ្ញុំកប់ខ្ញុំគេដាំតរអស់សពថ្ងៃហ្នឹងបាទសូមអរគុណ ប្រធានបទមួយទៀតខ្ញុំសូមសួរលោកពីម្សិលមិញលោកបានឆ្លើយថានៅក្នុងឆ្នាំ 1975 បើចាប់ពីពេលហ្នឹងមកប្រជាជនចាមនៅស្វាយក្លាំងមិនត្រូវបានអនុញ្ញាតឲ្យ
Do you remember whether you were Lok cham te tha lok no knong kaich prachum ni dai rue te keu kaich prachum dai samachik kana kamatika srok prakas tha a ham daich khat mon oy neak phum som som yang ni lok ban chou ruom knong kaich prachum ni te poy lok khnyom mon ban chou ruom te da sa ke chat tang khnyom oy te thoe ka phseing And another subject. Print bot mui tiet dai lok ban chlai kal pi masal mynh lok ban chlai om tha mien khmae kamapibal khmae krohom mok pi phum phiek kondal chol to dol dambon robos lok hai chap kamapibal phum phiek bope khnyom chong an samrong mui cheing om pi kech samphe robos sachau krom samket chmuoy ning lok ptol to leuk aikasa ni keu aikasa e 3 leu Happy dog. Yen Jibisa Kamai Son Son, P. Moy, Pram Bay Pram, Pram P. P. Uncle Son Son, P. Boon, P. Son, Pram P. Bay, Barang Son Son, Bay Bay Boon, Pram Moy, Pram P. Nicky Way the Lokman Chalai, some dots wrong. Kunyum Ban Kun Sop. Đại trâu ban kê xâm lạp cháu nô khôn ông bởi. Bạn tỏ tự tiết. Cả rõi bì ca chí liên biên bì xâm nạc con tòa Việt Nam nô khôn ông chân nàm bọn bộ đôi chất xâm lạm bay nâng ca mọc đoàn này ca mạp bì bà phụng phía con đa lâm bay mô chùm nuốc ca mạp bì bà phụng phía bộ phía. Bà chí chún trâu ban kê chạp luôn đập chân chún tam lan thông thông hà yôk tô xâm lạp cháu nô khôn ông bởi nhóm khơi kê. យកកម្មពិបាលពុំភិបបពេដឹកចូលទៅក្នុងព្រៃសម្រាប់ចោលនៅទីនោះបញ្ចប់ការដកស្រង់អ្វីដែលខ្ញុំចង់សួរទៅលោកឲ្យលោកបញ្ជាក់នេះលោកដើមនឹងរដ្ឋបាលវិនិច្ឆ័យតើលោកពិតជាបានឃើញគេដឹកកម្មពិបាលចូលទៅក្នុងព្រៃហើយនៅពេលនោះដែរនោះតើលោកពិតជាបានឃើញសាកសពនៅក្នុងព្រៃមែនទេ ខ្ញុំ សូម ឆ្លើយ ថា ខ្ញុំ បាន ឃើញ ពិត ហើយ ពួក ទាហាន គេ ប្រចាំ កម្មាភិបាល នៅ ភូមិ របស់ ខ្ញុំ ផ្ទាល់ ហេតុ នេះ ហើយ បាន ខ្ញុំ ចង់ បញ្ជាក់ ថា សម្រាប់ ខ្ញុំ គឺ សម្រាប់ ឃើញ ពិត ហើយ ខ្មោច ដែល ខ្ញុំ ទៅ ជួប ផ្ទះ ខ្ញុំ ស្គាល់ ទាំង ឈ្មោះ ទៀត ឈ្មោះ ហត់ កាលនោះខ្ញុំដើរគ្វាលក្បី
sắp đặt khiêm kia khiêm từ rồi từ phật chân miên này có ba cung cái hạt hầm chế đàm chế chân chúng mọi gì hết chúng scroll chúng mọi điều dây nấng chuyện này chân phật đàm bài anh ấy chưa được bật and can you hai ta lok aich chamriep chun tolaka ban te lok ban khoeng sak sop ning pon man neak dae khnyom som nyei tha sak sop khum khoeng tae mneak tae randau khum khoeng pi randau da thom thom ba ichang ngai kroy mok khum chol te baoch bo ke ao khum te baoch bo na khum phai ning khum khoeng randau một bóng nhóm ăn khơi thế sập ta thông soi mó nhóm cho hộc hộc lấy khơi rừng đào pi thực thâm kia chứng hai pha à khơi à sọp sọp nơi lửa cố nên nhóm khơi nằm nhẹ nha bọc nhóm mới khơi với nhóm khai nhóm nhẹ luôn chanh mò nhóm khai chứng ban hà ban này thằng nhóm khơi không ai để sọp sọp nơi lửa cố nằm nhẹ gì hot nâng mò this will be my last នេះ ប្រជា សំណួរ ចុង ក្រោយ របស់ ខ្ញុំ ឲ្យ នៅ ត្រង់ កំណត់ ហេតុ ស្ដាប់ ចម្លើយ របស់ លោក ជាមួយ សហ ចៅ ក្រុម ស៊ើប អង្កេត លោក បន្ត ឆ្លើយ ដូច ត ទៅ សូម ដក ស្រង់ កម្មាប់ ពួក មក ពី ភូមិ ភាគ កណ្ដាល គឺ ជា មនុស្ស ខូ ខៅ ហើយ ចាត់ វិធានការ តឹង តែង ណាស់ គេ បាន ចាប់ ដើម សម្លាប់ ប្រជា ជន ភូមិ ភាគ បូព៌ា ដោយ គ្មាន រើស មក រួម មាន ទាំង ពួក ជន ជាតិ ចាម ហើយ នឹង ចិន ដោយ ចោត ប្រកាន់ ថា ជា មនុស្ស ក្បាល់ យួន ខ្លួន ខ្មែរ បញ្ចប់ ការ ដក ស្រង់ ទី 1 ហេតុ អ្វី បាន ជា លោក ឆ្លើយ ថា កម្មាភិបាល ភូមិ ភាគ មេរដី គឺ ជា មនុស្ស ដែល ខូ ខៅ ហើយ ដែល សំទោស កម្មាភិបាល ភូមិ ភាគ កណ្ដាល នេះ គឺ ជា មនុស្ស ខូ ខៅ ហើយ សម្លាប់ មនុស្ស មិន រើស មក តាំង តែង នោះ តាម នៅ រំ នេះ ក៏ អត់ ទាន់ ឆ្លើយ តប Thank you, Mr. President. Maybe Kope, some Akon Lopatian, some Jim Totten and some Noni Kitatroban, Angjum Jimbra, Ham, Cot, Kronkade, and come not hide moon high, turp, so some no bug by me. Hi, band, Rumlaka Chong Cham by Tochi and Moon, I step so chick cry. I don't wish to gauge in an argument we ខ្ញុំ មិន ចង់ ជំទាស់ ទេ យើង មិន ទាន់ ប្រើ ពាក្យ ថា លុប បំបត្តិ ចោល នៅ ទម្លាប់ នៃ ការ ធ្វើ បែប នេះ ទេ គាត់ ឆ្លើយ ពី ម្សិល មិញ ហើយ ខ្ញុំ ក៏ សួរ តាម ក្រោយ គាត់ តែ ប៉ុណ្ណោះ ហើយ ខ្ញុំ យល់ ឃើញ ថា ខ្ញុំ មាន សិទ្ធិ សួរ សាក្សី អំពី កំណត់ ហេតុ ស្ដាប់ ចម្លើយ របស់ គាត់ ទៅ លើ ប្រធាន បទ ដែល ខ្ញុំ កំពុង តែ សួរ និង អ្វី ដែល គាត់ ទើប តែ បាន ឆ្លើយ កាល ពី ម្សិល មិញ Ba, ông mẹ, tâm ra chạy phát ra sát cháu nơi đại dụng tốt bằng bởi vì cả việc cái đấy bây giờ có phế, đại sao một là hẹn này tâm nguồn ý, cứ mình mềm thật nông phổ phê tâm nguồn đại ông chẳng rẽ bàn tham khóa tí mà này thả ra bởi nhá bàn đọa thrăng nơi chẳng lời đại quạt bàn chẳng lời vì cần lòng mốc đang bày nâng cầm lọt hẹn đại quạt bàn chẳng lời cần lòng mốc ní đang bày xua bình chạy nở với đại quạt bàn
ផ្ដល់ចម្លើយរួចហើយប៉ុណ្ណោះមិនមែនអានសំណួរហើយបានសួរក្រោយនោះទេសូមអញ្ជើញអសាស័យខ្ញុំឆ្លើយតបបើសិនបើចង់ចាំតំណងមិនចាំទេតំណាងថាប្រញ្ញាអន្តរជាតិតាំងសំណួរសារឡើងវិញThank you, Mr. President. បាទសូមអរគុណលោកប្រធានសំណួររបស់ខ្ញុំគឺអញ្ចេះលោកដើមម្ដងរដ្ឋបវេនីហើយអ្វីក៏លោកនិយាយថាកម្មាភិបាលពីភូមិភាគកណ្ដាលគឺជាមនុស្សខូខូហើយប្រើប្រាស់វិធានការតឹងតែងខ្ញុំសូមឆ្លើយថាអ្វីដែលគេធ្វើកន្លងមកហើយមិនមែនសម្រាប់ខ្ញុំឮគេថាឬក៏ខ្ញុំមើលឃើញទេសម្រាប់ខ្ញុំរស់នៅក្នុងសង្គមគេសង្គមគេហ្នឹងហើយកម្មាខាងភូមិភាគកដាលមកបានន័យថាការតឹងតែងរឹតបន្តឹងហើយការកាប់សម្លាប់ខ្លាំងដោយសារខ្ញុំមើលឃើញក្នុងភ្នែកខ្លួនឯងហើយខ្ញុំរស់នៅក្នុងនៅពេលនោះដោយការគ្រប់គ្រងរបស់គេAnd you told my lastហើយសំណួរចុងក្រោយរបស់ខ្ញុំលោកក៏បានឆ្លើយប្រាប់អ្នកស៊ើបអង្កេតនៃការិយាល័យសហចាំក្រុមសិថាកម្មាភិបាលភូមិភាគកណ្ដាលចោតប្រកាន់ជនជាតិចាមចិនថាចោតភ្នាក់ភូមិភាគបូព៌ាថាជាមនុស្សក្បាលយួនខ្លួនខ្មែរហើយក៏ចាប់ផ្ដើមសម្លាប់ជនជាតិចាមនិងចិនមិនរើសមុខហេតុអ្វីធ្វើម៉េចបានជាលោកដឹងថាកម្មាភិបាលភូមិភាគកណ្ដាលនឹងសម្លាប់ជនជាតិចាមនិងចិនហ្នឹងខ្ញុំដឹងដោយសារខ្ញុំមើលឃើញដូចខ្ញុំជ្រាកមិញនឹងនិយាយឲ្យខ្លីថាខ្ញុំរស់ក្រោមការទ្រុតត្រារបស់គេអញ្ចឹងខ្ញុំមើលឃើញនឹងភ្នែកថាអ្វីដែលគេធ្វើគេកំពុងនៅធ្វើអ្វីដំណាក់កាលដែលគេមកគ្រប់គ្រងរយៈពេលដ៏ខ្លីនឹងអញ្ចឹងខ្ញុំមើលឃើញការបិទមកអស់ពេលហើយថាវិញ្ញាអន្តរជាតិបាទតោះនេះអរមេផ្ដាល់វិទ្យាជួនទៅក្រុមមេធាវីការពីក្ដីដែលដំបូងនេះផ្ដាល់ទៅវិទ្យាការពីក្ដីលោកនួនជាដើម្បីមានឱកាសសួរនេះដល់ចំពោះដើមម្ដងរដ្ឋបព្វនីរូបនេះហើយបញ្ជាក់ថានៅវគ្គសម្មនាការមួយវគ្គដំបូងនេះគឺផ្ដាល់ពេលវេលារហូតដល់ម៉ោង 10:20 នាទីសូមអញ្ជើញThank you, Mr. President. មេធាវីកូពេសូមអរគុណលោកប្រធានខ្ញុំសូមចាប់ផ្ដើមសួរបន្តត្រឡប់ទៅអ្វីដែលសួរពីម្សិលមិញខ្ញុំនៅតែមិនទាន់បានផ្ដល់ EAN នៅឡើយជូនលោកខាងសហប្រញ្ញាលោកក៏បានជំទាស់ថាកម្មាភិបាលខ្មែរក្រហម28នាក់ត្រូវបានគេសម្លាប់ឥឡូវនេះខ្ញុំមានចម្លើយនេះជូនលោកហើយគឺខ្ញុំយកដកស្រង់ចេញពីសពោរបស់លោក Ben Kinnan គឺទំព័រជាអង់គ្លេស664 EN ជាភាសាអង់គ្លេស00678636ខ្មែរ00637770បារាំង00639033One night, charms killed. No, yup mui, chun chit cham, ban sam lap, kam api bal kham mai kora hom, doi pra kam bat slap chum luon ma pay pram bay ne. Hai, pi ma sal minh. Khyom ka trok ban sa day ma to, doi ka pra pra ro bai ka ro bo, Human Rights Watch.និយាយអំពីកងទ័ពតំបន់21បើខ្ញុំសូមសិលៀបឡើងវិញគឺថាកងទ័ពគឺប្រើប្រាស់ឯកសណ្ឋានកងទ័ពផ្សេងផ្សេងគ្នាគឺខ្ញុំយោងទៅលើរបាយការណ៍របស់អង្គការ Human Rights Watch ដែលរបាយការណ៍នេះផ្ទាល់យោងទៅលើជើងទំព័រដែលជាប្រភពរបស់របាយការណ៍នេះ
hai prapop nei aeksa ni keu ko prapop chen mok pi Usman ni phong dae dael sasei amve ka bah bo robos chon chit cham tupo angles keu leik 84 aeksa ni keu e 3 leu 2653 suphon mien chomnong cheung e an che pisa angles no keu 00291945 ដែលសរសេរតាមម៉ោង9ខ្ញុំបានឃើញកងទ័ពចំនួន100នាក់ទៅមកដល់ហើយស្លៀកពាក់ឯកសណ្ឋានផ្សេងផ្សេងគ្នាតំណាងឲ្យកងទ័ពមកពីស្រុកផ្សេងផ្សេងគ្នាពួកគេមានស្ពាយសក្តោនិងមានក្របគេបានប្រើប្រាស់កំភ្លើងធំតូចដើម្បីមកបាញ់ប្រយុទ្ធជាមួយប្រជាជនទាំងនេះហើយក្នុងនោះក៏ខ្ញុំមិនបានផ្ដល់ EN ជាភាសាខ្មែរនៅបារាំងឲ្យលោកនៅឡើយដែរគឺខ្មែរ EN 00221 00221 889 បារាំង00293925កងតបនឹងគឺស្លៀកពាក់ឯកសណ្ឋានផ្សេងផ្សេងគ្នាជាកងតបមកពីស្រុកផ្សេងផ្សេងគ្នាហើយពីម្សិលមិញយើងក៏និយាយអំពីកងវរៈសណាតូច55ដែរដែលកងមេបញ្ជាការគឺនាយករដ្ឋមន្ត្រីហ៊ុនសែនខ្ញុំបានផ្ញើឯកសារនេះតាមអ៊ីមែលគឺឯកសារ E3/5261ជារបាយការណ៍របស់ខាង Human Rights Watch និយាយអំពីការវាយ Charm Rebellion on English page 0027 Here there's no translation in Khmer.I will start again. It's បាទខ្ញុំនឹងចាប់ផ្ដើមម្ដងទៀតឯកសារ E3/2/5261 EN ជាភាសាអង់គ្លេស00274336ហើយមកដល់នេះខ្ញុំមាន friend EN ជាភាសាបារាំង00285329ដែលសរសេរថាអវរៈ55បានរៀបបង្ក្រាបការបះបង EN ជាភាសាខ្មែរតែមិនទាន់ផ្ដល់ឲ្យទេIf you give me one minute I will do that later ខ្ញុំនឹងផ្ដល់ជូននៅពេលក្រោយនេះបន្តិចលោកប្រធាន In 1 minute it's coming បាទតែមួយនាទីទេនឹងរកឃើញហើយគឺថាប្រជាជនចាមត្រូវបានវិរៈសនាតូច55នឹងបង្ក្រាបនៅឃុំត្រានៅស្រែឃុំស្រែខ្លែងហើយនឹងនៅកោះផលតែកន្លែងទាំង3នេះគឺថាត្រូវបានបង្ក្រាបនៅពេលតែមួយone page further ទំព័រខាងក្រោមមួយទៀតគឺខ្ញុំមិនមានអៀនជាភាសាខ្មែរទេតែអង់គ្លេស00274338បារាំង00285832ហើយខ្មែរ00250945សាស័យនេះក៏បានសួរអំពីហ៊ុនសែនដកស្រង់បន្ទាប់ពីគាត់របួសភ្នែកគាត់ឡើងទទួលបន្ទុកក្តោបក្តាប់នៅតំបន់21ក្នុងនាមជាសេនាធិការរបស់វរៈសនាតូដែលទទួលបញ្ជាពីវរៈសនាតូនេះផ្ទាល់តែម្ដងវរៈសនាធំនេះតែម្ដងបាទឥឡូវនេះខ្ញុំនឹងសួរទៅសាក់ស័យតើគាត់យល់យ៉ាងម៉េចដែរសូមអញ្ជើញលោកសាភិញ្ញារងអន្តរជាតិ I want thank council for សូមអរគុណលោកមេធាវីដែលផ្ដល់ EN
đem mình bàn đo cao pi mà sờ là mình khi ông con cho mình chạy thà lâu nếp tệ cho đặc bà hơi nó lỡ ai cơ xa môi chùm nôn đè thà tệ tuồng tuần nâng ai cơ xa vô ngô rô bọc bàn kinh nên dễ bị cầm mà bị bà không ai còn bà bây nè để trâu bàn kê xâm lập nâng cứ kê này dễ ông pi ti tăng xe xe nâng pê về liệp xe xe cả thà khăn khẳng lỡ cứ này dễ bị xoài khlén thành nẹ phúm cơ tha sầm lập cam áp ba cam ai cơ hòm nè nâng con tàu cam ai cơ hòm pi nè đôi chân ai cơ sa cơ tha càng càng lớ vi khóc pi ở vậy để lực lang đi bẩn tịnh tí pi khi nhom trời ón đã tha mấy tu bi cà pia cái đây bàn lực lang nấu cái sầm phe rock boss xã chào crom sớm ăn kết chỉ mỗi cam áp ba để thưa ca nấu bữa sơn na tôi hà sập rắm mấy tu bi bạn bà bài tha mấy tập đi cà phê đầy cái thà trâu tài xua từ lần này nãy mình tận nãy có mình trâu bật phun này thôi mình đang lười đường nữa thế cama cặp bị bà rụp ní cặp bạn bệnh chạy ai tha về đại sơn à tôi lấy hà sập rắm cứ bạn bệnh chun con toab men phần tay mấy tập đi cà phê đầy mình bạn bệnh chạy thà cama bị bà nó mình bạn chạy bệnh chạy nãy nãy chia mấy bệnh chia ca đôi chia mấy bình chia ca chúng mua sọc sạt nè mình mến chúng mua hôn sai đi tê chúng mua sọc sạt tê hai nâu pê nữa cọt trả lời thà hôn sén cứ cọt từ tuôn khó trâu con ông ca bông bẹo bòn xa mà ở đây dự chân xàm sắp nẹ tay bẩn nọ cọt đôi chứ nè dương mình chùm tọt chùm mùi mê tù vi ca bê đây ca xua chờ từ nông pa nhà hà tàng ổn đi tê hai nâng ở vậy để cất riệp rọp nó còn non sập hồn thì tất nhiên mình chọn chấm nai pel chân biệt pel tên lục thiên tất nhiên cầm tay chọn mà chạy bàn chấm ba chấm pu sầm ra bát tay chân I suppose it would be worth khi ta bờ sân này chỉ riêng an bát tay chân cao pi mà sầm mình phải hai chia lo chuyện sầm mình mình ban để dây cái pi về rẽ sân à tổ hà sập ram ấy nà nô tê hai nó không có thắc khăn càng cao một tiết nữa cứ như vậy ông bị cọp phal để tha cầm bị bà không may có ho mà phải bầm bay nè trong ban sầm lấp đòi cầm bật cặp nâng cầm bật nấy chấm phụ đàn vậy ông bị cạ bà bảo tại mình phải tiếp khi mình to từ một tiết Mr. Witness, Mr. Civil lúc đam mình đăng ở tập bạc về ní khi nhóm miền sầm nụ mùi chỉ muốn tôi xu tôi can lỗ let me first ask đầm bốn khi nhóm sầm xu lô và sầm đỏ sòng không mai cờ hóm bàn chôn một ở đầm bòn ở bọc nhom mình chọc cả đỏ sòng ta miền bạch chân chạm tôi chỉ rô nâu cổng bông chân năng bố sát tạ kèo rư có cổng bốt đại tế xung đuôn ít nhóm ạ dồ lấy nhóm mình ách lại bằng đấy hả lấy xong chị ạ xung đuôn đoàn kia Let me rephrase maybe nhóm rịp chom xung đuôn là mình ta lục đăng tế lục đăng tha nâu đàm tu sập bom bồn rồi chặt sập miền chám rồi nó cũng bồng chân năng bổ san tạc kéo nâng cầm bột đại tế thế nâu tu sập bom rồi chặt sập chám khiêm đơn hà nơi khúc hát hơi hát đờ lúc mi tivi rồi tìm ọc nước nhóm chưa chia hà chạm ruột này mình mang trong lo bỏ mình tới ruột này chỉ du long mà hơi is it correct ta tâm trâu đại rồi tế lô đã tha còi pi rót bờ hà chín năm một bốn rồi chật sấp chuyển chết chạm
ច្រើន បាន ក្លាយ ទៅ ជា ជន បដិវត្ត ដើម្បី ចូល រួម ជាមួយ ចលនា បដិវត្ត ប្រឆាំង នឹង របប លន់នល់ ខ្ញុំ សូម ឆ្លើយ ថា ធម្មតា យើង ជា ប្រជាជន រស់ នៅ ក្រម តំបូល ប្រទេស មួយ អញ្ចឹង ប្រទេស ត្រូវ ការ ជាតិ ត្រូវ ការ ដាច់ ខាត ត្រូវ ទៅ បម្រើ ការ បម្រើ ជាតិ អញ្ចឹង Young Manix Mantal, Bob No, Vitojil Bob, a life sa, Vitojil Bob and Ply Chit Day. Chung, like can't so many days of non nag, like a chun chit jam, jump to a room down, down my cronium, cause I'm petty, capi potato, or Bob Subtiny, or Bob Lundal, or Bob some like no lumps you know, like can't pork yum, chun chit jam him, get took jeep, jet get my the moo, in chunk yum drag order, ban get to pool, squall. Hi, kia sờ lanh chân hưởng ấy ta vì chọn trang nhưng chui cà phê chiết đòi xa group dùng nón đặt hạt thử ra room dùng lại cà phê chiết hay nó có sang chiết is it correct that ta trâm trâu đại tế thà maybe you know his ប្រែជាលោកអាចស្គាល់កូនរបស់គាត់ ឈ្មោះ Matli លោកស្គាល់ឬអត់ ខ្ញុំ គន់តែលឺ ឈ្មោះ ខ្ញុំ មិនដែល ស្គាល់ ហើយ គាត់ ក៏ មិនដែល ស្គាល់ ខ្ញុំ ដែរ Have you ever heard of the ចា លោក ធ្លាប់ លើ ចលនា ជួរ មុខ ជន ចិត្ត ចាម នៅ ភូមិ បូពា ទេ នៅ រណៈ សេ ចាម នៅ ភូមិ ភូមិ បូពា ទេ ខ្ញុំ មិន លឺ ទេ is it correct that Sve ta trâm trâu đại đệ tế tha srai khlang គឺ ថា មាន ស្វាយ ក្លាំង គឺ មាន 4 ឬ ក៏ 5 ភូមិ ចំណុះ ឲ្យ គុំ ស្វាយ ក្លាំង ត្រឹម ត្រូវ ទេ សូម អញ្ជើញ លោក មេ ធីវី សួរ ឲ្យ បាន ច្បាស់ ហើយ អាន ឲ្យ បាន ភូមិ អី ភូមិ អី តា ស្រែ ក្លាំង ស្រែ ក្លាំង ខ្ញុំ ក៏ ដាប់ អត់ បាន ខ្ញុំ ឆ្លើយ ទៅ ទៅ វិញ I suppose my question is, And do you know? Ta lục đằng thà mê đại trâu bàn xong đọa xong mai gọi hòm tài anh tăng khá nông chạm chất xong môi rồi có chất xong bầy bình chọc cả đọa xong này cứ thà mê mê bê nâng sắp tay chỉ chun chết chạm trâu bàn cái chất tăng bê nâng lục đằng đi Chọn đằng đi hai tam nhóm đằng viêm mần đưa cho nó đi Let me limit myself to your. Hello, this is your contact. So, today, just put home log. Total time, dong. Home log pram. I'm just check that. Just, for example, my log in the JP, my home net is very old. I'm, when I'm just barely got out there, but that old one. The old man, come here, come home, chat, tang, I told you, put here, log, dang, there. Just.
trơm trâu. Was he Cham? Kot chi chun chit Cham dai rư ko ot te? Kot chi Cham. And was he... Ta kot mien ban chol rum pek pon krong ka dak vithien ka pra pra vithien ka ham kot ka kuru pratabat sasana robos lok te? នេះជាគោលការណ៍ខ្ញុំចង់បញ្ជាក់ថាជាស្ថាប័នរបស់ផ្នែកក្រហមអញ្ចឹងគោលការណ៍អ្វីធ្លាក់ពីលើមកអញ្ចឹងយើងមិនអាចបកកាយបានយើងយល់ពីសភាពការយើងយល់ពីមនោសញ្ចេតនាអ្វីទាំងអស់នោះបើសិនជាគ្នាមិនធ្វើហើយតាមខ្ញុំបញ្ជាក់ឲ្យច្បាស់ឈ្មោះកៅឬក៏ប្រធានភូមិដតីទៀតអត់មាន ធ្វើសកម្មភាពគិតកឬក៏សម្រាប់អីទេអញ្ចឹងគាត់តែសកម្មភាពការដឹកនាំនៅក្នុងភូមិនោះតែប៉ុណ្្នឹង at the time នៅ ក្នុងឆ្នាំ 1973-74 លោកស្គាល់កៅនេះច្បាស់ទេលោកធ្លាប់និយាយជាមួយគាត់ទេ ខ្ញុំ ស្គាល់ ច្បាស់ ហើយ ខ្ញុំ ធ្លាប់ និយាយ ជាមួយ គាត់ Did you ever did you... តើ លោក ធ្លាប់ ដែល សួរ គាត់ ថា ហេតុ អ្វី បាន ជា អ្នក ឯង ឬ ក៏ លោក ឯង នេះ អនុវត្ត គោលការណ៍វិធានការកម្រិតមិនឲ្យគ្រប់ប្រតិបត្តិសាសនាយើងអញ្ចឹង ខ្ញុំ មិនដើរទៅនិយាយសួរគាត់លើបញ្ហាទេព្រោះខ្ញុំយល់ថាគាត់សម្រាប់គេប្រើតូចតាច អញ្ចឹង គោលការណ៍ ខ្ញុំ ចង់ ជម្រាប ថា គោលការណ៍ ធំ ធំ ដើម្បី ហាម ឃាត់ ពី បញ្ហា សិទ្ធិសេរីភាព សាសនា ឬ ក៏ អ្វី ផ្សេង ទៀត នឹង Limiting myself to your village. ហើយកម្រិតសួរតែត្រឹមភូមិលោកតែប៉ុណ្ណោះបានហើយតើមានខ្មែរក្រហមជាជនជាតិចាមដែលជួយធ្វើការកៅដែរទេជួយដល់ទូនីតិរបស់កៅនេះដែរទេ អត់មានទេ So was he the only តើកៅ ជា កម្មាភិបាល តែ ម្នាក់ គត់ នៅ ក្នុង ភូមិ របស់ លោក ចន្លោះ ពី ឆ្នាំ 73 ទៅ ដល់ 75 អញ្ចឹង មែន ទេ វា មាន ផ្ទប់ ផ្ទប់ ក៏ ដែរ Let me return now to ឥឡូវ នេះ ខ្ញុំ សួរ ទៅ លោក ពី មនុស្ស ម្នាក់ ឈ្មោះ ម៉ាត់ លី ដែល ខ្ញុំ ទៅ សួរ មុន នេះ តើលោកធ្លាប់លើអំពីតួនាទីរបស់ម៉ាត់លីនៅក្នុងរដ្ឋសភាក្នុងឆ្នាំ 1976 ដែរទេ ខ្ញុំ អត់ដឹងទេ ព្រោះ ខ្ញុំ មិនអាចដឹងថា ភារកិច្ច តួនាទីរដ្ឋសភា ឬក៏ មន្ត្រី ធំធំ អីគេ មិនមក ខ្ញុំ មិនដឹង ផង ខ្ញុំ មិនដឹង ក៏ គាត់ថា លឺ ឈ្មោះ គាត់ តែ ខ្ញុំ មិនដឹង គាត់ ធ្វើ អី ខ្ញុំ អត់ដឹង ទេ ព្រោះ កាលនោះ ខ្ញុំ ជា ប្រជាជន សាមញ្ញ មួយ រូប Now, Mr. Civil Party, Và ai lâu ni kinh chế lục đồng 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 bạc bên ni xoài khlang.
And do you know? Hai ta lục đằng ta croch ma ni à chum noh oi angka phep chum noh oi thnak na kamrat na dai te nyom ot đằng. Have you ever heard of Ta lok thlop dai lư so chmuh phum piem che liang de phum piem che liang khnyom mon lư so de khnyom skol hai khnyom thlop nai klang nung tiet. You refer to it as a village. Ta lok hau vie tha che phum. Hai ta piem che leang ni keu mien khum 2 keu tha piem che leang che khum 1 no knong srok kroch chma lok dang dang dai te. Tam him đứng piem chỉ liếng mình mới nở sọc bụng smart thế nở sọc bụng mồm thế hai sọc không có bụng tria thế tự nở sọc bụng smart anh chẳng chạy mình nhẹ mà khang break break piem chỉ liếng very well Mr. Civil bà mình thay thế tại lúc đó mình đang đặt bài về nên lúc đang thả sọc để lúc rồi nấu nó cứ chỉ sọc môi chấm nọc oi cần đầm bòn môi thông cái hào tha đầm bòn mà phải môi lục đằng thế nhom mình bàn đằng đấy bỏ ta cái hai tha đầm bòn xây đứng là bỏ mai khóm đi hai đầm bòn trước khi mà anh dọn bàn thả nơi không là bong mai khom kì hai thà đồng bon phay buôn phay pi phay mà phay con ấy kì chạy khăn khăn nang khăn ấy nhưng ăn lắng đấy nhưng ăn lắng và khi nhom mình ai miền là tập hiệp tập kết cù đau thân nặng và lắng đấy và khi nhom chìm chân xoắn mạnh mình nè Let me try it differently, Mr. Civil. Lok chom som su tam robiep saing veng. Lok mien dang tha mien thnak na khpoh chieng srok te. Kamrat na thnuh chieng srok dai thnak srok tau tai korop tam ka banchie na muoy no lok dang te. Khom som nyei tha មន្ត្រីស្ថាប័នខ្មែរក្រហមគឺមិនអាចយល់បានព្រោះគេមានឋានៈតំបន់ផងឋានៈស្រុកផងឋានៈខេត្តផងឋានៈភៀកផងមិនមែនដូចសពថ្ងៃហ្នឹងថាបើថាស្រុកច្បាស់ស្រុកខេត្តច្បាស់ខេត្តខ្ញុំយល់បានអានេះវាខ្ញុំយល់បានកាលហ្នឹងខ្ញុំវានៅក្មេងវានៅវ័យក្មេងផងវាមិនអាចចាប់អារម្មណ៍លើបញ្ហាហ្នឹងទេអញ្ចឹងខ្ញុំបានន័យថាខ្ញុំអត់ដឹងទេSometime in July, miền Pel mới được khai cạ cả đà mà pon bom buồn rồi chết sập rám. Pi rồi có bay khai muôn Pel đọp nông pin nhưng còn bông chám. Cầu rồng đó. Mà cầu rồng đón cái miền nông miền đất mua ốc bồn chườn.Bà, bà khi em dây bị chú mua ốc buồn chuyển, ta lột score đấy, lột nực hơn thế. Ờ,
Having no knowledge of the people នាយអំពីការស្គាល់មនុស្សគឺនឹងជាវាជារឿងមួយហើយប៉ុន្តែលោកប្រហែលជាអាចស្គាល់អកងទ័ពមកពីផ្នែកផ្សេងផ្សេងគ្នាតើលោកមានដឹងថាមានការញែកដាច់ពីគ្នារវាងកងទ័ពស្រុកនិងកងទ័ពតំបន់ឬក៏កងទ័ពថ្នាក់លើទេលោកដឹងថាមានកងទ័ពស្រុកកងទ័ពតំបន់ឬក៏កងទ័ពថ្នាក់លើទេខ្ញុំសូមនិយាយថាខ្ញុំសួរទៅលោកថាខ្ញុំមិនមែនកងទ័ពតើកងទ័ពនិងប្រជាជនច្បាប់វាខុសគ្នាយ៉ាងម៉េចគោលការណ៍វាខុសគ្នាយ៉ាងម៉េចអញ្ចឹងឲ្យខ្ញុំទៅដឹងពីកងទ័ពខ្ញុំសម្រាប់ប្រជាជនសាមញ្ញមួយរូបហ្នឹងតើខ្ញុំអត់មានលទ្ធភាពដឹងដែរកងទ័ពស្រងកងទ័ពស្អីកងពលកងអីខ្ញុំទៅដឹងអីលោកដើមមិនដឹងរដ្ឋបវិនីលោកមានពោះលោកផ្ដោតទៅកិច្ចកម្មណាលោកអាចឆ្លើយក៏ការដែលលោកឆ្លើយថាមិនដឹងក៏ជាចម្លើយដែរបាទខ្លីបាទកន្លែងណាដែលលោកមិនដឹងគឺលោកឆ្លើយថាមិនដឹងទៅខ្លីយើងយល់ហើយនៅគោលបំណងនៃការសួរហើយនឹងរបៀបដែលលោកឆ្លើយព្រោះលោកបានឆ្លើយលោកមិនដឹងទេលោកមិនដឹងតាំងពីចំណោះតាំងពីឋានៈលើឯណាផងប៉ុន្តែមេធាវីគេព្យាយាមសួរក្នុងទិសដៅដែលគេចង់បានប៉ុន្តែគឺគាត់តែបញ្ជាក់ដល់នីតិវិធីនៃចំពោះមុខតុលាការការដែលឆ្លើយមិនដឹងក៏ជាចម្លើយដែរព្រោះគុណភាពរបស់លោកជាគោលដៅដែលត្រូវឆ្លើយមិនមែនគោលដៅសួរគេទេលោកអាចសួរទៅជន់ជាប់ចោតបាននៅចុងក្រោយតាមរយៈប្រធានគឺរូបយើងជាប្រធានអង្គជំរះក្នុងការបញ្ជូនចម្លើយនោះទៅគូដៅដែលលោកឆ្លើយលោកដែលត្រូវឆ្លើយគឺជន់ជាប់ចោតប៉ុណ្ណោះបាទដើម្បីឲ្យច្បាស់លាស់លើនីតិវិធីនៃចំពោះមុខអង្គជំរះជាវាងការតិចថាផ្សេងណាអង្គជំរះនិងភាគីដទៃទៀតនឹងចាត់ផ្ចង់ស្ដាប់បញ្ហានេះថាគួរតែដោះស្រាយបញ្ហានោះយ៉ាងដូចម្តេចយើងសាក់លបងព្រោះចម្លើយដែលយើងបានកត់តានេះគឺលោកបានឆ្លើយថាមិនដឹងជាច្រើនហើយប៉ុន្តែយើងចម្លែកដែរនៅពេលដែលលោកឆ្លើយថាមិនដឹងហើយគេព្យាយាមនៅសួរផ្សេងទៀតយើងដឹងអំពីគោលដៅនៃបំណងនៃការសួរប៉ុន្តែនេះជាសិទ្ធិរបស់គេរហូតដល់ពេលមួយយើងនឹងថាចាត់ការយ៉ាងដូចម្តេចលើបញ្ហានេះបាទលោកសាក់សីខ្ញុំភ្ញាក់ផ្អើលណាស់ដែលលោកមិនដឹងបែបនេះកាលពីម្សិលមិញលោកបាននិយាយយ៉ាងច្រើនថាលោកបានចូលរួមនៅក្នុងការបះបោរហើយមានការវាយប្រយុទ្ធគ្នាមានការបាញ់កំភ្លើងធំជាដើមដូច្នេះខ្ញុំគិតថាលោកបានឃើញពួកទាហានអញ្ចឹងហើយបានជាខ្ញុំសួរលោកជាលក្ខណៈទូទៅពាក់ព័ន្ធទៅនឹងការបះបោរនោះតើលោកមានឃើញកងទ័ពនោះមានអាវុធផ្សេងផ្សេងមានឯកសណ្ឋានផ្សេងផ្សេងគ្នាចម្រុះហើយមានការប្រព្រឹត្តឬការកាប់កិរិយានឹងខុសពីគ្នាទេខ្ញុំអត់បានឃើញទេធម្មតាបាញ់គ្នាបើយើងទៅបង្ហាញមុខមើលគេហ្នឹងគេបាញ់យើងហើយអញ្ចឹងបានអត់បានឃើញទេគិតតែខោកភ្លើងទេអត់មានទេគិតអារឿងឃើញមនុស្សយ៉ាងម៉េចស្បល់យ៉ាងម៉េចទេអ
Lúc bà thiên đàm bây xa là bóng phép chưa chạy bàn đầy xa xây nít nhóm xóm an nơi xâm rong ai kê xa nơi khổng sắp hơi là bóng lúc y xa ủy xa mắn. Chịp xa ông lê cứ xôn xôn bì bì môi bàm bấy bàm bàm bốn khám ai xôn xôn bì bì môi bàm bấy bàm bốn bà răng cứ xôn xôn bì bàm bốn bây bàm bốn bì bàm คือนิวเจอร์ซีอังเล่84ลูกรับแต่เลยอยู่อันนี้เอกสารอัตยานเอกสารเปรียบเทียบประมาณเดิมสมัยไปตัวลูกไปเทียนเอกสารนี่คือเชื่อสะเพริบบาร์ลูกอีซาอุสมันได้ไม่จำลองจริงทางการบ้าบ่าวระบาดชนเจ็ดจามคือใบเลือดปรำปีปรำมวยปรำปีปรำ លោកដើមរងរដ្ឋប្រវេណីខ្ញុំសូមអាននៅសំរងហើយខ្ញុំនឹងសូមការឆ្លើយតបរបស់លោកនៅវេលាម៉ោង 9 ខ្ញុំឃើញកម្លាំងបន្ថែមមានមនុស្សជាង 100នាក់ទើបតែមកដល់ដែលពាក់ឯកសណ្ឋានផ្សេងៗគ្នាខុសពីឯកសណ្ឋានរបស់កងទ័ពស្រុកពួកគេមានពាក់សាក់មានស្ពាយសាក់កដោហើយមានអាវុធគ្រប់ប្រភេទ ពួកគេបាញ់អាវុធធុនធុនស្រាលសំដៅទៅលើពួកអ្នកដែលបះបោហើយលោកឃើញមានកំណត់របស់ទាហានខ្មែរក្រហមជិះមកផងដែរតើលោកអាចបញ្ជាក់អំពីចម្លើយរបស់លោកនេះឡើងវិញបានទេ ខ្ញុំ សូម បញ្ជាក់ ថា ចម្លើយ នេះ មុននឹង អ៊ីសា អូស្មាន យក ចម្លើយ ពី ណា សូម បញ្ជាក់ ថា អញ្ចឹង បាន ខ្ញុំ មិន ចង់ និយាយ ច្រើន ទេ ខ្ញុំ ថា ខ្ញុំ អត់ ដឹង ហ្នឹង ប៉ុន្តែ លោក នឹង ជជែក សួរ ខ្ញុំ ថែម ទៀត ពេល ដឹង ពី មូល ហេតុ ម៉ោង 9 យប់ នឹង ខ្ញុំ ទៅ មើល ឃើញ សម្បល់ គឺ ពាក យ៉ាងម៉េច នេះ ណា ហើយ មិន ដឹង ប្រមាណ អី ប្រមាណ ម៉ោង 9 យប់ ហ្នឹង Nhưng bác bác là phê mong một chút. Nhưng cả là dương cụ bị phía đó thả. Chúng nó nập mà không ai có hôm ăn miếng ở kia xin đi đất tâm phê ấy thế. Nhưng là nghịch xôn dương từ mơ xong bó là ai vô thiê phía nhưng mà mấy nhóm ác đằng thế. លោកដាក់មិនងរដ្ឋប្រវេណីកាលពីម្សិលមិញលោកបានរៀបរាប់អំពីទួនាទីរបស់លោកនៅក្នុងការបះបោអញ្ចឹងខ្ញុំគិតថាលោកប្រហែលជាអាចដឹងអំពីរឿងនេះខ្ញុំសូមសួរលោកជាលក្ខណៈទូទៅតាមបទពិសោធន៍របស់លោកដែលចូលរួមក្នុងការបះបោនោះតើលោកដឹងទេថាហេតុអ្វីបានជា មានតាហ៊ានខ្មែរក្រហមរាប់រយអ្នកហើយមានតាំងពីកណោតកប៉ាល់មានកភ្លើងធំកភ្លើងតូចអីច្រើនបែបនេះអត់មានកងតបហើយទេមកបកក្រាប៉ុណ្ណឹងក៏មានតបច្រើនម្ល៉េះខ្ញុំសូមនិយាយថាខ្ញុំពិបាកចម្លើយមូលហេតុកន្លែងនោះថាលោក đang tha bị chọn chạm nắng bạc bò chứng khi mà vô cái phương như vậy thì miền thì hiền miền ấy thì mình tụt to anh nó về phản năng มันแม่นโดยซาแต่ถ้าข้างจนเฉียดจามได้บะบ่าวนั้นมีอาวุธหรือก็มีกระเพลิงไอ้ฉราอันเด้อหรือบ้านจะมีในกองทัพมาฉราอันแบบนี้เนาะอันนี้คือโกการบอกคือหาทางกลายนั้นกลายประยุทธ์นี่จังท่องเกมมันสําหรับถ้าจามนั้นมีอาวุธติดตัวที่อันนี้เด้จังโกการเกมอ một chút băng thiết cứ mò mò miền tôm miền ấy là tiện thành chút băng mà mắn miền miền
complain about him. Look, I'm going to have an Indian by car. Die band behind tap. Chunchy champ high chip ram roy net. Throw band some lap. Now we go top mic home. The look mint lops up lutheta. Crowd be minka, bow, mono. Gong top mic home. Long band some lap chunchy champ. Oh, high chip ram roy net. ខ្ញុំយល់ថាអាចសំស្របដែរក៏ប៉ុន្តែខ្ញុំអត់សន្តានតែ5%នាក់ទេព្រោះខ្ញុំអត់ដឹងប៉ាន់ចំនួនដូចតាមចំនួននឹងបើវាលើសវាលើសតិចអើខ្វះខ្វះតិចដែរតាមវាសម្រាប់គេចាំទៅរឿយៗទៅបាត់ទៅអត់ឡើយខ្ញុំមិនធំសារថាគេសម្រាប់តែអស្អីទេព្រោះខ្ញុំអត់ឃើញនឹងភ្នែកផងហ្នឹងឃើញតែគេចាំទៅ Yesterday you Kapim Samin look banjay Hampika pra pra kaplung tum loud book my home. Look I chuck the jet band, they take a bang kaplung tum nung a pena, I chuck bang the pena, had yapil banging pipe a man mong, high minka bang top top be kang a jam the look cotton bang top the kang my home in day. ខ្ញុំសុំឆ្លើយថាគេបាញ់នឹងខ្ញុំមិនដឹងភ្លើងនឹងវាប្រមាណអីប្រមាណខ្ញុំមិនដឹងទេប៉ុន្តែខ្ញុំមិនអាចមើលឃើញកំភ្លើងឬក៏ស្អីទេអញ្ចឹងរយៈពេលគេបាញ់នឹងចាប់ដើមពីប្រយុទ្ធគ្នាតរឈប់ប្រយុទ្ធនឹងគេឈប់មិញគេឈប់វាឈប់នឹងមក And do you know? Ta luk dung tha hai day ban chi khmai ko hom trâu prau pe oh dal tu bay thang ai no pru tha kong tu khmai ko hom nung mien sat tu ko phleung thom ai ban tu hai mai ko prau pe dal tu bay thang ai. Khom ot dung tha bay thang ai ru ko ni te tam khom dung tam mang ai mo chup panong panong te. Look, ban phone me and be canam or tap by tonight and Ocum some badly sat there, Ocum no line, all on me by tonight day. Mang I'm a job day. Can you some and know some wrong thought, Moy? Chính vì sự phơi môi đã bỏ nạ sạc xa sợi chiều chỉ sự phơi đã bỏ lục bên khẩn nên lục bà thiến cứ ở bấy là môi pram pram buôn bầy cứ tầm bò pi rồi học sập buôn việc sao ông lấy xôn xôn pram môi pram pi pram bầy pram môi bầy vì sao bà ráng xôn xôn pram môi bầy pram buôn xôn bầy bầy khám ai xôn xôn ប្រាំមួយបីប្រាំពីរប្រាំពីរសូនលោកដើមនៅរដ្ឋវិធីខ្ញុំអានសម្រងនេះជូនលោកហើយខ្ញុំនឹងសុំការស្ដាប់ការផ្ដល់ចម្លើយរបស់លោកយប់មួយចាំបានសម្លាប់ខ្មែរក្រហម ស្អាតឡើងគឺកងទ័ពខ្មែរក្រហមបានចាប់ជនជាតិចាមចងហើយនាំយកទៅដាក់នៅក្នុងទូកហើយគេចាប់យកទៅដាក់លើទូកហើយគេដឹកយកទៅកណ្ដាលទឹកតើការ សហគមន៍ខើដែលប្រព្រឹត្តឡើងដោយកងទ័ពភូមិភាគបូព៌ានេះលោកធ្លាប់ស្ដាប់ឮទេលោកប្រធាន
đam đang đóng đi công an toàn xoài tóm dùng chơi thạp đi nhà rồng phòng đại chiến. Thank you, Mr. President. My objection to this is that council. Khiêm sôm chấm toa lục bị thiến. Mấy thứ ví ban an nơi sầm rong muối. Rồi bà xã xây muối rút. Cái dương mình đăng thạc xã xây nó rịp rộng bì cái lấy nà thế. Cót mình an bị khliêm muôn là dương đăng chứ ba. Đại kê này dương bì cả bà bao nơi xoay khliêng thế. Hai chẳng bị ai miền bò là miền xê chẳng quạt cua ta an ở bàn pinh linh cùng đọ xong ta cái lấy na để quạt trong tiền bị giáo cho cua ta bị trẻ ở bàn ba đầm bể đằng thà ta hạt cá nâng cát lang này cái lấy na ở bàn ba đầm bể đầm nâng lập ở bên này quạt đắng ngay quạt ách lòi bàn mít tivi copy khi mà đằng thà hạt đấy bàn chia bể nhà quạt chấm toa trong chấm nồi nít tê khiêm đằng thà dừng đằng hơi thà dựng kinh nghiệm pi phiệp sa khu khư rồi bỏ còn tòa phum phiệp bộ pi hay khiêm kết thà sầm nô nâng chi sầm nô xong sập hơi có vấn tai khiêm ai xua sầm nô tam rồi biệt xây ban person bà lục thiền chọn ở khiêm thu em đi nô questions on this lục thiền khiêm mình chấm tòa thế bà quan xua sầm nô biệt con đằng thiền bắt bà dừng nô quạt trời đỏ sông sầm rong ở bàn chấp bắp bẹp con thiên bát để quạt trăng xuôi mình trời đỏ sông đào cả bột cả bồi chẳng thể lục mít vi cập bể lục bát thiên cứ lục bên khẩn quạt bàn hiệp rộp âm pi cả bao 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 trăm nơi xoài khleang nơi xoài tri ấy hay nơi cỏ pol được chứ đấy khi ông cơ thà ca bậc tăng thọ nó cứ bên mình tầm nhạ tầm nương chỉ mùi nương khné bạn trình xã xây cho lời to bà bạn xây nâng cao chúng tôi bảo thà về nhà hay ông đại chiết hay xã xây cho lời to tầm nương tầm tầm nô đại số lắng đời thà đây bây giờ vì ông đại chiết ca bị cái đây lục khi lục nôn chia bánh men đi bản thân bà lục đáp ban nơi tầm nô đi bà lục đạm bán đấy lục ai xong ao mê ví tăng sầm đô nó sai chật mây chứ mình ai đạm bán đấy là xong tăng sầm đô sai chật mây chứ mình ấy thế lục đạm đang gặp về đấy khi em xua mà đòn tiết ông bán mày nick khi em bán an chấm lời đã báo xã xây mười rúc đại ban chấm lời bẹp con tận năng pà nhà bà bao quạt ban rệp rộp tham mà nữa rộp rồi nẹ ban slap quạt ban này dây đôi tờ tới cứ nửa pel bẩn lấm khăm ai cả hóm tròn mà nữa hai do từ sầm lấp nơi cần đàn tình lì hai chị mà nữa rộp rồi nẹ ban slap hai cái đặc tam tục nó ping ping pi bay tục chỉ riêng rồi thằng ngày cái đặc mà nó vô tới hay vô tới đó cần sầm lấp cho nơi tới cần đà tới lề lục xạ xây lục đầm đang gặp ở bên ấy ta ở bên đà xạ xây lục nút quạt bàn chờ lời nó lục đằng thà rừng nó cứ bất chiến chẳng thế à lời khi ông xong thì dây thà xạ xây lục nút thì chờ lời chỉ riêng rồi bỏ kịp xế hay mà mang bịa pon là lừa vài tiền thế hai mình ai khi ông chơi bán thế anh nâng cái scam phim gì xem tại cái khi ông scam phim chụp xem chứ không mọi lần lục đầm đang đặt vào bên ấy ta lục thấy khai cho nông ca chơi men thế khi ông thấy đấy hứa cái không thử thấy khó khi ông gì là cà phật khi ông thử cà phê ấy đấy bà khi ông thấy khi ông mình cho luôn một đao làng nắng thế trong nơi chăng ai nè very well ba mình ấy thế lục đam mình đang đặt đồ về ní ta lục squal phum môi chmu phum tria thế nhóm squal
Do you know? Ta luộc đằng tế tha nơi khnông phùm tria nâng còn miền chân chết chàm ngược bạc bào đài. Tâm trời. And was it? Ta ca bạc bào nơi tria nâng cứ đôi miền pel cả láng nông pel đôi khi nha ta nâng cả bạc bào bạc chàm nơi svai khleang nâng nơi cọp hào đài mẹn thế. Ở đôi đi. Was it a chẳng cứ nơi pel cầu mẹn thế cứ bạc bào nâng cứ nơi khai vật chí ca chân nằm chất sạp răm mẹn thế. Bà bò nửa tria tam khiêm đấng bò nửa bài kia đấy khiêm đấng phật hà kê môn hai bà bò tria nâng tuần ca chạy trung tria bà bò đấy con đa miên sa cam phiên tích kê bằng cram để chạm tới ở đây chân sang ngọng tới mình now let me read you now lần này khiêm xong an xong rong mười phần tiết đại tranh một bí sập hư độ ba nẹt sai chiều độ đài cứ khiêm sâm độ sang chỉ lục bông show mà đó cứ ai cả xa độ đài là khiêm bàn lực độ sang bàn mình lục thiên lục bông show đại chi chun chiết bà rắn còn gì tham nơi khai vị trí ca cho năm chật sập rắm chạm nơi không phum tria sập cối chấm nó có bảo bảo đài tập máu, khmai cơ hôm ban công tích nẹ đại ban bạc bào hai miền ca bọc xạ sập chào hai xạ sập là nó cứ đại nơi tam đong tình lê mê cùng ta lô thơ lọc sạp lư rương nâng tế đại cát lăng nơi khnông phùm tri nơi khnông chân nam chất sập rằm nô Ari nằm ở phòng khung nghiệp sinh khi ông ăn đằng one thing lúc ban chay tới năng sầm nu rồi bảo sạp về nhà thà con tọp ở phùng phịa cần đá nó cứ cài cho hai chiêng con tọp phùng phịa bầu pì được chứ nhé ta lúc ai bận dưa chẳng mất hai tay bận chia lục đằng thà con tọp khang ở phùng phịa cần đá nó tầng tay như hay nó cài cho hai chiêng con tọp phùng phịa bầu pì đúng nhóm bọ sài vừa hay nhóm ai bọ sài phía bên đòn đi chân nhóm sùng bằng này và thúc xua nhóm mánh nữa đúng không Do you look squall bỏ ra mà nẹ chứ mua sao phâm đấy Do you know who? Lục đằng than nẹt na chia bờ thiên phum phịa bầu pìa thế. Cứ phum để nơi chợ để cứ phum lục nó chấm non nơi phum phịa bầu pìa nằng chẳng hiểm trong đằng lục squal bờ thiên phum phịa nằng thế. À đây on squal. Mình phát tăng đại bệnh trẻ thà cư bởi thiên phùng phía bộ phía nâng trên ạ cầm tịch cả bạc bào chuẩn triệt chàm lúc cao máu nó lúc mình thọp lư thế thà nẹ đại tử tu khó trời cái nông ca cầm tịch chuẩn triệt chàm nâng cư bởi thiên phùng phía bộ phía này anh khi nhóm ăn lư đấy bởi lúc anh lư lúc anh anh chỉ hương vào lúc anh thế tại khi nhóm sửa bóng khi nhóm ăn lư đấy khi nhóm ăn lần đấy đừng hà nà khả này thế Um.
khnyom chot chop hai khnyom noi sal samnu mu chumnuon toch tiet dambei suol lok ka pim sa meing lok ban chloy pya pon te nang panha chon chiet cham dai trai ban ke chat tok tha chi bachea chon thmey khnyom do chea vong veing mon tech pya pon nang chumnoich ni khnyom dang tha neak dai trai ban rom doh mun chnam 75 នឹងគេ ហៅ ថា ប្រជាជន ចាស់ ឬ ប្រជាជន មូលដ្ឋាន អញ្ចឹង លោក ហើយ នឹង អ្នក ផ្សេង ទៀត នៅ ក្នុង ភូមិ នឹង តាម ពិត ទៅ ជា ប្រជាជន ចាស់ ទេ មែន ទេ ជា ប្រជាជន មូលដ្ឋាន ទេ ឥឡូវ ខ្ញុំ សូម បក ស្រាយ ឲ្យ លោក ស្ដាប់ ឲ្យ បាន ច្បាស់ ថា គេ ហៅ ថា ប្រជាជន មុន ឆ្នាំ 1975 នឹង ជាអ្នកប្រាប់លោកថាអ្នកដែលត្រូវបាននៅក្នុងភូមិរហូតហ្នឹងគឺជាហើយសំទោសគឺអ្នកដែលគេបានជំនះចេញហ្នឹងគេហៅថាជាអ្នកថ្មីជាជនថ្មីអ្នកណាជាអ្នកប្រាប់លោកអញ្ចឹងគេអត់ប្រាប់ទេគេហៅមកមេគេឬក៏ប្រជាជនគេហ្នឹងគេហៅអញ្ចឹង My question And do you Taluk cham te tha ne pe na da ke bangkat kalai hop chok ruom ne knong khum ne knong khum khnyom ot cham ban ne bo kal nung vi plik phliang os hoy vi yu luong ma hoy 40 chnam hoy khnyom ma cham ban Thank you, Mr. Som okun lok dam dang rop pamani som okun lok prathean khom os samnu hai ba okun lai ni da pel samra hai am pe prakas samra chap pe ni to te rohot da mong 10 kalah som ancheing chul veng dam to kai samra ka samra ka montrey rot pa talaka rom ruol pa da kalai samra ne ptu rong cham miem sak sai dol dam dang rop pamani rup ni ne khnom long pe chup samra ning oi ancheing kot mo kan kalai pa da sai kam ne khnom tup samra ka ni ne vilia mok 10 kalah samra chok សូមអញ្ជើញក្រោកឈរ